teman-teman, aku mau unboxing laguku sendiri buatan aku. Aku semoga dapet yang coklat, pink kalau nggak hijau. Oke, kita coba tadi. Keras banget. Aku ada gunting. Keras guys, guntingnya keras banget. Semoga aja ya aku dapet yang sigrit. Enggak sih. Semoga aja sih harapan aku tuh dapet yang coklat, pink kalau nggak hijau. Tapi kalau dapet sigrit alhamdulillah. Coba kita buka dulu. Oke, aku tutup ya, kita ngeliat kartunya aja. Dapat yang apa? Oh, dapet yang coklat. Sama kayak yang ini guys. Aku dapet yang coklat. Kemudian alhamdulillah. Bye bye.